Kadang sudah semangat, mau beli yang malah nggak jadi. Beginilah lika-liku pedagang. Dimakan lembu 5.000-an. Mantan mah ada hujan wae tadi. Di sini saya sudah cukup senang. Bakar cilembu 5.000-an. Matang cilembu. Enggak, aya nu arageung, aya nu alit. Parapatan sama Ternyata hanya ingin melihat saja. Mohon. Dari dalam sini ini selalu melihat Dotka Motorbox saya makannya ketika dia keluar rumah langsung saya tawari dan akhirnya membeli juga. Ya, pesan. Matang cilembu 5.000-an. Woi, bajak. Mohon. Tiba-tiba si ibu yang sedang jalan bertanya dan membeli juga. Mari Bu. Sami baratang separapat lagi malu. Ayo, Pak. Saya lihat uangnya cukup banyak, warnanya merah dan biru. Sapangan Biru jeung biru sih. Asak atuh manya atan di Icang. Bener deh atangan itu tuh. Ini ya, innalillahi. Nganu balaban ya. Iya. Dasami. Punten. Di sini si teteh yang baru datang bawa motor memberhentikan saya dan dia membeli untuk anaknya. Cilembu 5.000-an. Bakar cilembu 5.000-an. Matang cilembu. Di lokasi ini ada seorang bapak yang membeli 2 kilo ubi mentah dibayarkan oleh anaknya dan istrinya bertanya, terlalu banyak katanya. Tapi nggak apa, kata anaknya. Matang cilembu 5.000-an. Di jalan buntu ini seorang ibu membeli 2 bungkus dan menyuruh saya untuk menunggu saat dia mengambil uang ke dalam rumahnya. Sekian dulu kali ini, terima kasih.